Yes. Yeah. Yes. O morajwkma bihani mwsamung rok se kalbai rogo se. Bwtwi mwsamung rok no. Omo hai mwsamung rok. Phaidi. Ang bo hai khe mwsana rwngo to. Phaidi, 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 phaidi. Do, kok kwrwi nwng kalbai rogo tongphano bisingtwi ani na khichlang bahan kwrwi. Hai, hai khe phano kolwi mwsagwi mano. Hai phano omo hai, omo hai phunukhe mwsana gam. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Amo khe bwtwi style hwno. Obo hai, obo hai phunukhe se khichlang hai hai khai mwsao. Abo khe bwtwi khe mwsamung kwlai kheno. Amo belai mungjakha hai da, belai mungjak hai. Tongo rocket, phari, totora sa hakor, dai rohorno, tam hi. Hai, hai, mwsamung rok pu, hai, hai, mwsamung rok pu. Tamo abo, tam bwtwi bade, barijak na khi tamo. Lukurok no phunuk. Phunuk khe phaidi ang bo. Rwngo, phari. Ala biha kwbang rupcha. Kalbai rogo omo hai khe mwsana sabo tongno, mwsa khe mwsadi. Tamo abtwi o yak simi tamo style hwno, hai hai po, wah. Dase hai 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 khe mwsajak. Ang khoi mwsang khoita. Tamsa. Sal kwchang kwchang bo khoni te tamba. Pa tam hwno thago, aw, nwng khaina muchung khe khaide, sal kar kar no khaide, horo phano khaide, ni bihik le. Elai de, just phano anytime, abo khe pura. Kaijak bai sinu phulgra da nijini bihik bai, abo chim kai salo rwlai di, hor rwlai di, jesa khe rwlai di. Nini kokno wansuk nai khe thago, kupi kokno do. Abo nini bokhorok pura tar tingsa tojak thago. Tamoni bagwi khe omo khe khulok khulok kok sanai rok social media rogo net rogo upload khai rwna rok khe chini para khe bokhorok tar tingsa tojak hwno. Chwngbo sai mano, kaijak paimani yagulo horo da khailai, salo da khailai, anytime khailai di, abo to, are bihik bwsai khe abo to choli bwlasa, tamo hor, tamo sari, ani bihik ani sa, ani sa, kaijak paijak, salprang saprangnai, horprang saprangnai, khailai di. Aboni namo hwn bokhorok tar tingsa tojak hai, tamo social media rogo phaiba nwng tamo ani bihik nang khainai, tamo ebo tang thong abo direct, direct, wah, thago pa nwng. Haiphano o thagono naharnai khe ang tabuk bini saka rok aswk sex rok bangla kaima tongo, haiphano bini saka sex kwbang, ani bagwi bo tini tini omo hai khe kok sao. Khabo khai phu, abo to do bihik gwnang khe to khainai, abo to but haiphano o social media o phai abo khe khule khule direct kok samor gang sajak ta kotor chwrai khonai nai bwle hai diba. Hwnkhe obono nwng kisa break narwgwi kok sakhe chakam ta thago. Udahoron khe nwng o kok sari khe chakam ta nini khe pura direct direct wng tongkha pura khule khule kok. Do nini kok bono wansuk nai nai khe to kubui kok no da kok kwrwi khalai di, enjoy khalai di. Ebare bokhorok kisa tar tong chojak, abono kisa jala rinani do thago. Sini khoya ka baki ri mo sing asa kisa. Ang khoi ka hini mago sinai. Tamo borok munu sim da, ungku ungku lai bwsang ba, siwa puntok posu paki jotong khai khai lai bwsang lai ta ba, tam ba. Ang bo saimano 100% thago nwng obo hai khe sana gele ang khaio hwnwi nwng sai khe chwng saimaya diba. 100% chwng bo saimano, girlfriend tei boyfriend hamjak laiwi. Kajigwi thang phano khailaio, ba chini thani khailaio hwnwi phunugwi maya proof. Chwng chini proof hwnkhe buphuru phainai, tabuk nwng ang phano kaijak kha, bwsa ma hwnkhe no khailai bwsa ma tai tamo amo wngkha proof kaisa. Hwnkhe thago, nini aborok hwnkhe tamo hwno aswk khulem khulem ang khub ano sokota nini abo khulem khulem kok sama rokno bo khailaio bwsa ma. Are abo tamo lukurok saimaya diba, lukurok bo saimano, abo tamo hwno thago, tamo nwng aijesa se nwngjak na abo nini bokhorok tar tongsa chojak. Kisa Mo bwrwino khe nahardi, a jat miliya rok bai se hamjagwi video call ni kok sawi tolani mal mata rok nailaijak. O bihiya jwkma bwrwi, wansa bwsa khoroksa masa totong mosom sabai, kok salaijak video calling. Koda wansa le tolani phantok kolok jak pra kolokma bala kothoma bala waisa rwjak khna. Ma khosane o bwrwi khe aptwi diba ama khe wansa chajak bo. Ara hor kotor wansa jar khangrai jat tokjak kala jat bai wansa bwsa khoroksa masa totong mosom sabai video calling kok sari tolani mal mata rok phunukma no loisanai sari ya khai moso phuma na muthari pura sigra je nakha. Oh my God, oh my God, oh my God, yoksukha, oh my God, yoksukha. Ma hwn bwrwi nang phuru. Omo tini video aswk tini derma bukung bara maya gwnang rok wansa rok bai toksa masa thupjari bwthajak ma hai khe jeswk bwthajak tong sidi tabuk kha sibai liya si derma maya gwnang bukung bara rok. Tai tabuk hai nang derma bukung bara maya gwnang ayuk lokthun.